Ho vizita Amu Papa mai Timor-Leste sai momentu furak ba jornalista sira, liuliu jornalista husi mídia nasionál, tanba bele hetan oportunidade hodi halo kobertura ba eventu espesiál ida-ne'e. Tuir jornalista Delfina Borges husi Média Mudansa katak, ida-ne'e sai oportunidade di'ak no hanesan priviléjiu boot ida ba nia, tanba momentu hanesan ne'e la akontese kada tinan. Delfina hato'o sentimentu kontente ne'e hafoin remata kobertura ba misa pontifikál ne'ebé prezide direta husi Papa Francisco, tersa-feira loron 10 fulan Setembru tinan ne'e iha Tasi Tolu Dili. Delfina haktuir, atu hetan kartaun asesu hodi halo kobertura ba eventu ida-ne'e la fasil, tanba liuhusi prosesu naruk ida, no tenke preenxe kritériu balun ne'ebé komisaun organizadora Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál prepara. Entretantu, jornalista Média Mudansa ne'e sente kontente, tanba oportunidade hanesan ne'e la'ós mai dala barak, no nia sei hatutan fali ba istória ida-ne'e ba ninia jerasaun sira, oan no bei-oan sira iha futuru. Hanesan jornalista ida, ha'u sente kontente, no iha momentu ida-ne'e ha'u sente momentu ida ne'ebé ke priviléjiu tebes ba ha'u. Hanesan jornalista ne'ebé bele hetan oportunidade hodi halo kobertura iha vizita Sua Santidade nian i prezide misa diretamente husi ita-nia Sua Santidade. Tanba momentu ida hanesan momentu ida agora sei la repete tanba dala rua. Momentu ida-ne'e sai hanesan momentu ida ke istória ida ba ita no mós ba ita-nia oan no ita-nia jerasaun sira iha futuru. Di'ak, kona-ba prosesu atu hetan kartaun asesu ba kobertura durante loron tolu ninian, ita liuhusi SECOMS, iha ne'ebá ita tenke preenxe kritéria lubuk ida, iha ne'ebá ita tenke preenxe ita-nia identidade, uza ita-nia kartaun eleitorál, uza ita-nia ID card instituisaun nian, uza mós karteira profisionál ne'ebé mak ita hetan husi Konsellu de Imprensa, depois iha ne'ebá preenxe ita-nia email, no mós ita-nia instituisaun ne'ebé ita haknaran ba, ita-nia instituisaun nia fatin, no mós uza ita-nia email, i ikus liu uza ita-nia foto koloridu 3x4. Molok ita hetan, molok ita to'o ba iha faze ida hetan kartaun asesu ba kobertura durante loron tolu nian. Ko'alia kona-ba jornalista ne'ebé maka hala'o knaar durante loron tolu nian, liuliu ba loron prezide misa ne'ebé husi ita-nia Sua Santidade rasik iha Tasi Tolu. Iha ne'e jornalista, ita bele ko'alia katak jornalista ita nasionál de'it, ita labele sura tanba iha média barak ne'ebé foun, média foun barbarak, liuliu média online sira barbarak. No mós jornalista ohin ne'ebé mak halo kobertura iha fatin ida-ne'e, iha momentu misa ida-ne'e, ne'e barak liu, ita labele sura ho liman tanba iha ne'e iha jornalista nasionál, no mós ita-nia maluk jornalista internasionál sira. Entretantu, totál jornalista sira, tantu nasionál no internasionál, ne'ebé hetan oportunidade halo kobertura durante vizita Amu Papa mai Timor-Leste, kuaze 400 resin, ne'ebé kompostu husi jornalista internasionál iha 100 resin, no restu ne'e jornalista nasionál sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post.